Cwmni fi heddi ar y cwmni bach mae Fiona Gannon. Mae Fiona yn arweinydd Capel y Nant, Clydach, ond mae hi'n llawer mwy na hynny hefyd. Yn gyfieithydd, mae hi'n fam, mae hi'n rhywun sydd yn rhedeg siop a'i law, o law i law yng Clydach, yn rhywun sydd yn ymwneud â byd Cristnogol ag â byd elusennol yr ardal a Chymru hefyd. Croeso i'r cwmni bach ag orig fach yng Nghwmni Fiona Gannon. Wel, Fiona Gannon, croeso i stiwdio'r cwmni bach. Diolch am ddod mewn heddi. Diolch am hawdd, diolch am y gwahoddiad. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael amser bach neis yng Nghwmni'n gilydd heddi. Wel, fi'n gobeithio. Fel ti'n gwybod, fi byth yn bryn o'r ryw air neu ddau, felly. Na fi, Fiona, felly, hold on to your hats, fel maen nhw'n gweud. Wi fel arfer yn dechrau pob cwmni bach gan ofyn y cwestiwn un o ble wyt ti. Nawr, dwi'n gofyn hwnna ag ychydig bach y betrys, achos dwi'n gwybod y gallai ti ddweud bod ti'n dod o Salman. Un o ble wyt ti, Fiona? Fi'n credu fel ffordd hawsa i wedi o'r de. Fi'n teimlo bod fi'n byw yn Ne Cymru, fi'n teimlo De Cymru yw gartre. Fi gysig ngeni yn Llanharan, oes Pen y Bont. Ond wedyn pan oedd ni'n eitha bach oedd y teulu wedi symud lan yn had yn Weinidog, felly symudon ni lan i'r canolbarth. Wedyn dros y ffin i Loegr i Sir Amwythig, mae rai dweud, Croesoswallt, dwi ddim yn credu mae rhan o Loegr yw Croesoswallt, ond stori arall yw honno. Yeah. A wedyn, oedd ni'n gwybod unwaith oedd ni'n amser mynd i'r coleg, oedd rhaid i fi ddod nôl i'r de. Oedd ni'n teimlo hwnna yn fesgur, oedd ni'n teimlo, na illa Caerdydd neu Abertawe, oedd yr unig ddau ddewis mewn gwirionedd o ran bod yng Nghymru. A yn y diwedd, Abertawe ddesi, a wedi byw na nawr, wel, ers bod fi'n fyfyriwr, so lot hirach nag unrhyw le arall. Cwm Tawe yw fy nghartre, a fi yn teimlo, mae'n, bod fi ddim yn wreiddiol o Cwm Tawe, wy'n teimlo'n gartrefol iawn yno, felly falle mod i'n honorary Cwm Tawe rest. Geith Cwm Tawe dy berchnogi di? Ie, bendant, fi'n hapus iawn. Achos fi'n gwybod mae mwngre ti'n galw dy hunan. Ydw, ie. Fel arfer, fi'n gwybod. Ond y dyfagwraeth yn y canolbarth? Ie. A dy fam a dy dad, pobl y Rhondda? Pobl y Rhondda, yw, Trinidad. Oedd dy fam a dy dad. Siwd bobl oedden nhw? Wel, pobl y cymoedd, pobl gynnes, pobl yn rhan o gymdeithas glos iawn. Nhad wedi cael bywyd bach digon anodd. Oedd e wedi cael ei fagu gan ei fam i bob pwrpas, achos oedd ei dad wedi marw pan oedd yn 6 oed. TB fel oedd cynifer, oedd hwnna yn y teulu, oedd chwaer ei fam wedi marw TB yn ifanc iawn hefyd. Ac yn Rheherbert? Yn Rheherbert, ie. Pen y cwm? Ie. Ie, ac oedd e a mam yn dod o fyna. Mam yn un o 2 o blant, oedd yn had yn unig blentyn, wrth gwrs oedd dim cyfle i gael ragor o blant, oedd fel dweud yn 6 pan oedd ei dad yn marw, ac oedd ei dad wedi bod yn dost ers chydig o flynyddoedd cyn ni. Oedd mam yn un o 2, ac oedd eto'n dod o Rheherbert, oedd ei thad hi yn chwarae rygbi, ond oedd ei'n marw'n gymharol ifanc. Ei mam, wel, oedd nhw'n gymeriadau, fel ma pobl y cymoedd yn aml. Chyfo fi'n cofio mynd nôl i Cwm Rhondda, oedd mam gi Linton, ond ni wastad yn galw'r 2 fam gi wrth y sernam hefyd i wahaniaethu. So oedd mam gi Linton a mam gi Waters. Ac oedd mam gi Waters wedi aros yn y Rhondda pan sy'n mynd i lan i'r canolbarth. So oedd ni'n dod nôl lawr i Mount Libanor Street i weld hi. Ac oedd ni'n edrych ymlaen at yr ymweliadau ni yn gyson, a wedyn wrth gwrs fel oedd ei iechyd hi di methu, fe ddaeth hi fyw dyn ni hefyd, felly oedd y teulu cyfan yn 6 wedyn yn y tŷ. Yn had y mam fi a'n chwaer a'r 2 fam gi. A siwr o'n nhw'n tynnu mlaen? Ddim yn dda. Na. Na. Lot o politics, ie. Wel, i fod yn deg, oedd mam yn had, oedd trafferthion iechyd meddwl dy hi, wel wrth gwrs oedd hi wedi bod trwy broses anodd, yn colli gŵr mor ifanc. Oedd hi rhieni hi, oedd y 2 riant wedi derbyn hi'n ôl adre wedyn ar ôl i'w gŵr farw i helpu hi fi'n cymryd gyda'r plentyn, ond oedd y 2 yn nhw wedi marw o fewn 19 mis. Felly oedd hi wedi cael ei gadw just hi a'n had wedyn. A fi ddim yn credu bod hi byth wedi dod dros hwnna. Wy'n cofio hi pan o'n i yn arddegau, oedd trafferthion iechyd meddwl da, a fe ddirywiodd iechyd yn wael iawn tu ar diwedd, oedd wedi gofod mynd i ysbyty am y blynyddoedd olaf.
Oedd hwnna'n straen fawr, cyn bod i'n mynd i'r ysbyty yn sicr oedd nhad ddim, wel, oedd y gofal amdani achos oedd hi'n tuddu grwydro fel, oedd pethau'n anodd. Oedd Mam Waters ddim wedi byw, oedd ni tua 10-11 pan fi oedd hi farw, os oedd hi'n hun. Achos oedd hi wedi geni diwedd y 4th ganrif 15. Genedlaethau mawr yn teulu ni. Oedd hi'n 40 pan aned yn fam, a'n fam yn 40 pan aned yn chwaer, sy'n iawn a fi. Sy'n mystyn ar y cenedlaethau wedyn. So mae'n cenedlaethau ni yn falle dwybeth seis rai pobl. So Mam Waters wedi marw, a wedyn Mam yn dal gyda ni tan dechrau'r 80au. Ond nôl yn y Rhondda, dy fam a dy dad yn cwrdd ar y bus ysgol. Ysgolion gwahanol, wrth gwrs bryd ni yn ysgol i'r bechgyn, un i'r merched. Ond na fel yn had na fe dweud, oedd e'n un eitem o pan oedd ni'n 14. O 4 ar 10 oedd e wedi dweud. Bod nhw wedi nabod i gilydd a wedi gwybod a wedi cyd-deithio ac ar hyd y cwm o Herbert lawr i'r porth. Ac oedd e wastad yn dweud, wy'n credu, o'r cychwyn cyntaf oedd e'n gwybod mae mam oedd yr un iddo fe. Mae hwnna'n rhywbeth, wy'n meddwl, pan mae pobl yn clywed straeon caru a straeon dod ynghyd teuluodd ar cenedlaethau hun. Mae'r sicrwydd yna o bod dyna'r un. Mae e'n rhywbeth eitha twym galon yn dweud. Mae e'n, fi'n credu, wel yn credu oedd hwnna hefyd yn rhan o'r natur yn had. Os oedd e'n gweld rhywbeth, oedd e'n gwybod i feddwl i hun, a hi oedd yr un iddo fe. Felly oedd e'n ddyn penderfynol o'r cychwyn? O penderfynol dros ben. A sio dyn oedd dy fam? Mam yn dawelach, yn person addfwyn iawn, addfwyn dros ben. Fi'n credu pan oedd mam wedi marw ar angladd, gofalaeth olaf yn had oedd Llangadog, a oedd ddau o'n nhw mor hapus fyna. Pawb fi'n credu yn yr angladd o'r aelodau oedd wedi dod lan dweud, o'ch mam yn ffrind. A dyna sut fi'n credu byddai pobl yn meddwl amdani, oedd hi'n dda yn gwrando, oedd hi'n dda, oedd hi'n gwmni da, oedd hi'n dawel. Oedd hi ddim, oedd hi anhad, achos oedd y Gymraeg wedi mynd o'i teuluoedd nhw, oedd y Gymraeg wedi bod. Oedd tad yn had wedi dod o bant, ond oedd teulu fam yn Gymru. Oedd ei dad ci wedi dod o Lanfynydd o'r felyn, achos oedd dim digon o arian i gadw pawb gartre, so oedd wedi cerdded fi'n credu, fesul tipyn, wneud rhyw jobs ar y ffordd lawr i'r Rhondda i gael gwaith. Ond oedd ei fam gyd, mam ei fam, yn fwy cefnog, oedd hi o'r teulu yn Drelales, fi'n credu y teulu enwog, chi'n bod, cefnydfa. Felly oedd hi yn eitha cefnog, a sut bynnag oedd nhw wedi cwrdd, doedd ddim yn gwybod, ond erbyn bod fi'n gwybod am yr hanes, oedd hi tad ci'n had, a siop groser yn Tri Herbert. Felly dyna ei gefndir i wedyn. Ond dim Cymraeg, a phenderfynu y ddau ohonyn nhw, bod nhw'n mynd i ddysgu. Wel, oedd Capel Cymraeg, oedd nhw'n mynd i Capel Carmel. Ac oedd tuedd fi'n credu bod pobl yn dal i fynd i'r Capel Cymraeg hyd yn oed os oedd nhw ddim yn deall yn llawn. Chymod, oedd nhw'n iaith crefydd, chos chydig bach yn wahanol i iaith bob dydd. So oedd nhad yn dweud, wastad oedd wedi cael marciau llawn Gymraeg yn yr ysgol, achos oedd wedi dysgu'r llyfr ar ei hyd. Ond oedd e ddim yn siarad yr iaith. A felly pan aeth e i Rhydychen, oedd e ysgoloriaeth i Rhydychen. I astudio beth? Ffrangeg a Sbeineg. Felly yn ieithydd, mae'n amlwg, ac yn hynod ddeallus. Oedd e'n dweud bod athrawon ieithoedd yn y porth yn wych. A chymod, oedd e'n canmol ei athrawon yn fawr dweud bod nhw'n estyn y gorwelion. A bod nhw wedi mynnu bod e'n mynd. A mae'n debyg, oedd e'n beth mor amheithyn bod e wedi cael yr ysgoloriaeth mae i fynd i Goleg y Frenhines yn Rhydychen. Bod y bechgyn i gyd wedi cael diwrnod bant i ddathlu. Felly, oedd e'n eitha poblogaidd at that point, fi'n credu. Ond na, oedd e wrth i fodd yn dysgu. Oedd e'n ddarllenwr, oedd e'n ymchwilydd. Felly, oedd e wrth i fodd yn Rhydychen. Ond ymunodd e ar Dafydd ap Gwilym fyna, a oedd e wastad yn dweud, wel, mae reol na Dafydd ap Gwilym, naill ai chi'n
siarad yn Gymraeg neu chi'n dweud dim byd. Yeah. Ac oedd e i fod yn dig, oedd e'n cyfaddau yn agored o nabod fe, bydde pawb yn gwybod mae un dewis oedd dy fe, sef meistroli'r Gymraeg. Oedd e'n ffodus iawn, oedd ffrindiau dad y fe yn y Dafydd ap Gwilym, ac oedd e'n dweud oedd nhw, achos oedd e wedi dysgu o lyfrau ac yn eitha hen ffasiwn mae'n debyg yn ei Gymraeg llafar yn wreiddiol, a bydden nhw'n mynd â fy'n llwch o dweud, wel, fel hyn bydden ni'n gweud yn hardal ni, chymod? Felly, oedd ddim tafodiaeth y fe fel y cyfryw. Oedd rai pethau oedd wedi clywed, wrth gwrs yn y ronddach chi yn amsugno iaith o cwmpas chi. Ond wedyn mae hwnna yn rhyw fath o grwchan yn diwech, mae'r cymoedd. Felly, oedd yna darnau bach o fan hyn a fan draw da fe, ond byddai neb yn sicr, ond i bod nhw'n gwybod yn dyfalu bod e wedi dysgu. Erbyn bod e'n ddyn, chymod, llawn dwf ac yn bregethwr, bydde neb wedi dyfalu. Ie. Ac felly ar ôl y coleg, mi benderfynodd mae'r weinidogaeth oedd eisiau mynd? Wel, dyna peth ar ôl ei radd gynta. Wel, oedd wedi mynd i'r coleg bach yn hwyr, achos oedd e'n un o'r genhedlaeth oedd yn dal i wneud yr gwasanaeth milwrol. Felly wnaeth e hwnna, wedyn mynd i rydych yn astudio ieithoedd, a wedyn mynd ymlaen i wneud ail radd yn Mansfield i astudio diwinyddiaeth. Achos oedd e'n teimlo galwad i'r weinidogaeth. Oedd ei mam fod yn amyneddgar, achos oedd nhw eisiau priodi, ond dim tan bod wedi gorffen i astudiaethau. A ble oedd hi yn ystod yr amser hyn? Wel, oedd hi wedi mynd i'r coleg hefyd i astudio fod yn athrawes, a oedd hi'n dysgu, domestic science fel nhw'n galw fe pryd ni. Oedd hi'n niadwraig o fri. Oedd hi'n neud i dillad i hun. Ac wrth gwrs, yn had yn Rhydychen, wel, maen nhw'n cael y balls mawr hyn. So byddai mam yn neud outfit wedyn i fynd. Gwych. Dylsyn ni wedi dod â un o'r lluniau yna. So oedd rai o'r outfits, anhygol, byddai wedi wneud y ffroc ma, wedyn byddai wedi wneud rhywbeth i'w gwallt i gydfynd, byddai wedi wneud bag bach falle o'r ffabric, neu byddai ffeindio rhywbeth i newid y lliw i gydfynd ar sgidiau hefyd. Bendigedig, byddai wedi edrych yn wych. A ble oedd hi wedi hyfforddi? Yng Nghaerdydd oedd hi yn y coleg, oedd hi wrth i bodd yng Nghaerdydd, wedi mwynhau yn fawr. Ond wrth gwrs, yn y dyddiau yna, unwaith ych chi'n priodi, o'ch chi'n rhoi'r gorau i'r gwaith. Ac wrth gwrs, wel, bydde rhaid adle gyda gwraig gweinidog, bron a bod, mae pobl yn disgwyl two for the price of one. Wel, ac mae hwn yn rhywbeth, o ti'n sôn ynglyn ar math o bobl oedd dy rieni di, mae'n swnio fel sy'n wedi gweithio'n dda fel tîm, ac felly yn union, y dau am brys un oedd nhw'n cael, ac oedden nhw'n cael gwerthu harian, bysen ni'n dweud, yn dy fam. Felly, ar ôl yr hyfforddi ag astudio, i ble raeth dy dad i fod yn weinidog? Fe gafodd alwad wedyn i Llanharan. Wel, Llanharan, Llanhari a Llantrysant, gofalaeth fyna. A fi oedd e'n 10 mlynedd. Oedd e wedi, wel, os ti'n sôn amdano fe fod yn berson pendant, oedd e'n bendant iawn, oedd e wedi dweud bod e ddim mynd i aros yn orfalaeth gyntaf mwy na 10 mlynedd. A felly, dyna fi oedd. Ond yn fan hyn, yr ymddangosodd Fiona. Do. Felly, dyma lle mae dwi wedi dod at y pwynt yma nawr. Ond a fan hyn gys ti deni, mewn i'r byd yma yn Llanharan y des di. Byd hapus iawn. Oedden ni'n dweud, oedd yn had a mam yn hapus iawn fyna. Wrth gwrs, oedd e ddim yn bell iawn o'i cynefin. Nagodd, ac yn gyfarwydd iddyn nhw o ran y math o bobl. Math o bobl yn hollol, oedd nhw'n gartrefol iawn. Mae'n siw fel lot o weinidogion ifanc oedd yn had yn ffindio i ffordd. Oedd e'n eitha pendant yn ei farn am lot o bethau, a fi'n credu falle bod e wedi cael... Ond oedd e ddim wedi cwmpo mas yn wild yn neb. Chyn bod yn credu oedd pobl yn gweld bod e'n ddilys. Dino egwyddor? Dino egwyddor, yn hollol. Bydde fe byth yn rhoi lan ar rhywbeth oedd e'n teimlo oedd yn fater o egwyddor. Ac oedd hwnna wedi gwneud rai ffrindiau da iawn iddo fe, a rai, wel, bydde ni yn dweud gelynion hefyd. Achos dyw pobl ddim weithiau'n hoffi clywed y gwir. A weithiau, i fod yn deg i'r ochr arall, doedd e ddim yn dweud yn y ffordd mwy tactful, chwaith. Doedd e ddim yn math na o berson. Chymod, bydde fe'n dweud pethau fel oedd e'n gweld nhw yn ddiflewyn ar dafod. Ond na fi gos nhw amser hyfryd, hapus iawn, ffrindiau o hyd. Chymod, rwy'n dal mewn cysylltiad a rai o'r bobl o'r ofalaeth na hyd yn oed nawr. Ac oedd nhw wedi bod yn gobeithio, bydden nhw'n dechrau teulu, ond oedd mynd yn digwydd.
O, dwi'n gweld. A wedyn 8 mlynedd lawr y lein fe gyrheiddais i. Wel, mae'n debyg bod yr ofalaeth wedi mynd chydig bach yn bonkers, oedd y teddy bears. Diwrnod gwyliau arall? Dim cweit, ond oedd teddy bears am hob man. I'r graddau bod y teddy bears wedi cael eu henwi ar ôl y bobl oedd wedi roi nhw. Fel bod ni'n gwybod i bwy ddiolch. A mae un o'r ein ni'n dal da fi hefyd, ond... Beth arall yw hwnna? Nawr te. Ond yn lled fi ar ôl i ti gael denu, dath Olwen? Do, mae'n 3 blynedd oedd Olwen, ond felly oedd ni wedi cael yngeni yn y de a yn y canolbarth. Reit, felly o'ch chi wedi symud erbyn hynny i fyw i'r canolbarth. Ac felly dyna chi yn deulu o 4 yn byw yn y Trallwng? Trallwng, ie. A siwt brofiad oedd hynny? Wel, cyfnod anodd iawn. Fel yn dweud, oedd yn had wedi penderfynu bod ddim eisiau aros mwy na 10 mlynedd yn yr ofalaeth gyntaf. Felly, wnaeth e'n eglur bod e'n agored i Alwad. Yn credu gyda threigl y blynyddoedd sylweddolodd falle bydde wedi bod mwyell yn aros lle oedd e. Achos fe eithon ni o gymuned lle oedd... doedd dim pawb yn cytunod yn had, ond oedd parch mawr iddo fe. I gymuned oedd yn wahanol iawn, oedd na sawl... Wel, beth wedwn ni i fod yn deg i fe ac yn garedig beth allwn ni alw'n wannabe gweinidogion yn y set fawr yn y Trallwng. Heb barch o gwbl at y gweinidog o'n credu beth oedd nhw moyn oedd yes man. Wel, beth bynnag oedd yn had, oedd e ddim. Oedd e erioed wedi bod, oedd e beth yn mynd i fod yn yes man. A fe sylweddol oedd e fi'n credu fi yn iawn ar ôl i farw fi, oedd e dyddiaduron dy fi. Rai pethau yn y dyddiaduron yn eitha tor calonus bod e'n galw cyfarfodydd enghraifft a neb yn dod. Dim cefnogaeth i'r gweinidog. Dwi'n dweud oedd pawb fel na, oedd na rai, eto mae'n ambell berson o'r ofalaeth na, fi'n dal i weld nhw, i adeilurau dyn nhw, pobl oedd yn gefnogol iawn i'r gweinidog, ond oedd e'n sioc i'r system ofnadw. Chymod fi'n credu ar ôl beth oedd wedi bod yn ofalaeth glos iawn yn y de, teimlo'n gyfeillgar, teimlo'n saff. Ond wedyn falle bod chi'n cael eich galw i fynd i rhywle lle chi ddim yn teimlo'n saff hefyd. Dwi ddim yn gwybod. Ond i fi, wrth gwrs, oedd ni'n tyfu lan. Cymlestod arall oedd y ffaith, wel, fi wastad yn dweud bobl fi wedi cael magwraeth bach yn od, achos es i ddim i'r ysgol. Cyfedd, oedd y gair. At hwn o'n i eisiau dod, o symud i'r canolbarth ac o fagu 2 ohonoch chi ac eisiau roed gorau i chi. Dy fam a dy dad yn penderfynu nad oedden nhw eisiau chi fynd i'r ysgol leol, i'r ysgol uwchradd leol. Wel, oedd yna ysgol gynradd gyda ffrwd Gymraeg. Ond oedd y plant oedd yn siarad Cymraeg mewn lleiafrif Bach. Reit. Ac oedd nhw'n poeni. Chymod bod chi ddim yn clywed lot o Gymraeg gan y plant yn dod o'r ysgol. Oedd nhw'n poeni bydden ni'n, wel, fel ti di sôn yn barod, oedd yn 2 riant wedi mynd ati i ddysgu Cymraeg. Oedd nhw'n benderfynol o ddod ar iaith nôl mewn i'r teulu. Olwen a fi wedi magu yn iaith gyntaf Gymraeg. Oedd nhw'n ofni drwy hynny, fi'n credu, byddwn ni'n colli'r iaith wedyn. Oedd e ddim fel, chymod, teulu lle chi wastad wedi bod yn Gymru a chi falle'n teimlo'n saff yn yr iaith. Bod e'n fregus. Oedd rhywbeth rhy werthfawr i... Wel, i beryglu, chwarae o gwmpas gyda. Na ni, Felly fi'n credu mae dyna oedd y cymhelliad yn wreiddiol yn sicr. Oedd nhw'n poeni. Ac wrth gwrs edrych ymlaen i'r uwchradd, ond credu falle yn wreiddio bod nhw wedi meddwl, wel, nawn ni'r cynradd a gweld sut mae'n mynd. Yn y Trallwng ei hun, doedd dim ysgol uwchradd Gymraeg, a doedd dim enw da iawn. Wel, y zoo oedd nhw'n galw'r ysgol gyfyn, felly na. Oedd Llanfyllin a Llanfycreinion to oedd na rhywfaint o Gymraeg, ond bydde wedi golygu taith hir ar y bws. Fi'n credu, erbyn bod ni'n cyrraedd ar uwchradd, oedd mam yn ansicr pa mor addas fydde fe, achos, chymod, mae'n fwy na jyst yr addysg. Chymod, faint i chi'n cymysgu dy pobl. Mae'n y golled cymdeithasol yna, yn does? Oes. A fi'n credu o ran y sefyllfa yn y capel, o'n credu oedd e chydig bach yn sensitif hefyd, oedd na athrawon yn y capel,
oedd nhw'n gweld y gweinidog yn cadw plant gartre yn lle hala nhw i'r ysgol. Felly oedd hwnna chydig bach yn ewedig wedyn pan gyrraeddus i 40, oedd dim rhaid i ni, wrth gwrs, gartre, wneud lefel o, fel oedd ar y pryd i gyd ar unwaith. Oedd yn teimlo bod fi'n barod i wneud 3 ffwnc yn 40, felly nes i reini cael tair A. Oedd yr amseru fi'n credu chydig bach yn wael. Oedd y canlyniadau falle yn yr ysgolion lle oedd ddim cystal a ninnau i weld wedyn yn neud yn well. Wel, wrth gwrs, i ryw raddau, chi'n mynd i neud yn well, os ych chi'n unig ddisgybl. Mae risio dysgu yn ffafriol iawn, yn dywe? Wel, a dys dim modd o sgoi, os ych chi ddim yn gwybod yr ateb i rhywbeth, wel, mae'n amlwg bod chi ddim yn gwybod yr ateb, os ddim arall i ateb ar y chlam. A mae modd mynd i'r afel ag unrhyw broblemau yn uniongyrchol. Wel, dyna'r cwestiwn o'n i'n mynd i ofyn oedd, sut oedd yr addysg? Pwy oedd yn gwneud beth? Sut oedd chi'n cael eich dysgu? Wel, i ddechrau, pan oedd e'n lefel cynradd, oedd mam yn gwneud pethau, wel, wrth gwrs, ei ffynciau hi, fel y coginio a'r gwniog ati yn y prynhawn, a'r lunio, oedd mam yn dda iawn yn tynnu lluniau, a'n had wedyn yn gwneud y pynciau mwy academaidd yn y bore. Ond yn gwneud pob dim? Pob dim, o wyddoniaeth i'r celfyddydau a ieithoedd? Oedd y wyddoniaeth yn gyfyngedig, achos, chymod, doedd ddim cyfleusturau, felly na, doedd ddim yn credu, i fod yn hollol deg, doedd ddim yn credu bod egin gwyddonydd yno fi. Oedd ni'n hoffi mathemateg, oedd ni'n hoffi iawn o mathemateg, a oedd hwnna'n un o'r pynciau nes i gynta, achos oedd ni'n barod am hynny. Ond oedd hwnna'n ddoniol, dweud gwir, fi'n cofio hwnna, achos oedd ni'n neud y gyfres mathemateg Cambria. Oedd yn beth newydd. Dwi'n cofio, newydd o'n mas. Felly mathemateg trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond i fynd lan i lefel o, oedd hi'n llyfr 5, oedd llyfr 5 ddim wedi cynhyrchu to. A fi'n cofio yn llythrenol rastio, ble bynnag oedd rhaid ni fynd i gael y llyfr yma, ac yn llythrenol cramo wedyn i gael popeth oedd ar ôl mewn pryd i wneud lefel o yn yr haf. Ond diolch beth, oedd e'n mwynhau mathemateg yn fawr, felly oedd e ddim yn broblem. Mae'n swnio fel bod na ddisgyblaeth yn y strwythyr yma. Y strwythyr addysgu. Oedd e'n ddim yn dechrau. Amserlen bron y bod? Wel, oedd e'n neud beth bynnag oedd angen neud. Oedd e'n siwto fi yn well na'n chwaer, achos person llyfrau o fi. Felly ti'n gallu dysgu dy hun mewn ffordd? I raddau, ydw. Wi wastad yn dweud nawr, beth bynnag wi mo'n gwybod, ro lyfr i fi arno fe, agos llyfr yn dda, byddai'n dysgu. Felly oedd hwnna, oedd dileita fi mewn iaith, wastad wedi bod, felly Cymraeg a Saesneg. Ond ei ddim, wel, fe ddes i at Ladin yn y diwedd, ond had eisiau fi ddysgu Lladin. Ddechreuais i ddysgu Lladin yn 7 oed. Reit. A dyna lle chi'n gweld gwendidau'r system addysgu gartre hefyd, yn dyfa, achos ych chi'n dysgu gan un person. Ac os nad i nhw'n gallu ffindio ffordd arall o gyflwyno rhywbeth a chi ddim wedi deall. So, o'n ni ddim yn deall system y Lladin o gwbl i ddechrau. Ond ni'n cael trafferth dychrynllyd, achos fel ti'n siŵr yn gwybod, mae gramadeg Lladin ar lefel y gair yn llwyr. Felly mae'r geiriau i ryw lefel yn gallu bod mewn unrhyw drefn. Ydyn. Ac i fi, mae hwnna sydd â chyfyngiadau yn fyny a llusrwydd yn hyn o beth. Mae hwnna'n, dwi hwnna ddim yn neud lot o synwyr. Wel, doedd e ddim i fi. Wel, wedwn ni yn sicr y 5 mlynedd cyntaf. 5 mlynedd bob tro bydden ni'n gweld bod gwaith cartre wedi gosod, brawddegau Lladin i'w cyfieithu, oedd yng ngwaed yn rhewi. Ond dyna ni, gwaith cartre yn cael ei osod hefyd, y strwythyr yma yn bwysig i ti fedru symud ymlaen. Wel, oedd gwaith cartre, ond oedd er enghraifft, dwi'n bod yn had yn gofyn mynd mas, wrth gwrs mae amserlen gweinidog yn amrywio. Ond os oedd e'n mynd i fynd i ymweld, er enghraifft, bydde fe'n gosod gwaith i ni wedyn. Oedd e'n cymryd y rôl, y swydd o'ch addysgu chi o ddifri? Oedd e'n ddim yn rhywbeth laissez-faire o gwbl? Na, dim o gwbl. Bydde ni'n dechrau'r diwrnod ysgol bob dydd am 9, ond gwasanaeth oedd y peth cynta. So bydde ni had a mam a Olwen a fi, bydde ni'n cael cwrdd yn y tŷ, bob bore, bydden ni'n canu emynau, yn llythrenol, bydden ni'n canu pob emyn yn y caniedydd, fel oedd ar y pryd.
o'n i'n nabod y caniadydd cystal ag unrhyw lyfr arall. Waw. A fi'n credu falle mae dyna lle wi mor hoff o emynau. Ie. Mae emynau yn golygu llawer iawn i fi, a fi wastad yn ffindo'n hunan yn dyfynnu emynau, achos maen nhw'n rhan o fy magwraeth. O dy DNA di. Ie. Oedden ni'n canu felly 3 emyn bob bore, a darlleniad a'n llythrenol y Beibl cyfan. Ie. Oedd e'n ddiddorol, ni mewn trafodaeth ddim yn hir yn ôl am rhywun yn dweud am sensro rhan o'r Beibl. Wel, oedd dim un rhan wedi sensro, ni wedi clywed y cyfan. Ie, ie. Sawl tro, wrth gwrs, dros y blynyddoedd. Ie. So bydden ni'n cael darlleniad, bydden ni'n cael gweddi, bydden ni'n cael emynau bob un bore. A dyna oedd dechrau'r dydd ysgol. Mae yna benderfyniad anferthol yn dy fam a dy dad i wneud hyn. A i ddyfal barhau. Bydden ni yn dweud yn had oedd y sbardun. Gyrru hwn. Ie. Ond oedd mam... Weithiau doedd hi ddim yn hollol gytun, ond oedd hi yn cefnogi fe. Ie. Byddai hi... Oedd e'n gallu dibynnu arni hi. Ie, wy'n deall. Wy'n deall. Bob tro. A sut wyt ti'n meddwl mae'r fagwraeth a'r addysg yma... pa effaith mae hwnna wedi cael arna ti? Mae fe'n dweud, dwi ddim yn dweud bod addysg gartre yn ddelfrydol, o bell ffordd, ond i rywun fel fi, oedd e'n okay. Achos, fel dweud, llyfrau, wi'n dwlu ar llyfrau erioed. Wi'n gallu ymgolli mewn lle, wi'n bita nhw. Paid bita nhw. Wel, yn ffigurol, fi'n llyncu nhw. Os oes llyfr da, hyd yn oed nawr, byddai weithiau yn hirt ac yn aros lan tan 2-3 gloch y bore i orffen llyfr, achos mae'n rhaid i fi. Achos wy'n ymgolli mewn llyfr, a wi wastad wedi bod fel yna. Felly mewn ffordd, rwy yn ddysgwr naturiol o'r gair pryntiedig. Wyt ti'n, beth maen nhw'n galw'n self-starter? Felly, yn rhywun sydd yn gallu bwrw dy hunan mlaen gyda phethau. Ydw, yn sicr. Byddai ni'n dweud, os ych chi'n rhoi fi ar ben ffordd, a mae hwnna'n wir, achos oedd ni'n dwlu gwai pan oedd ni'n blentyn, oedd ni'n hoffi gwai llad i dolls a pethau. Y mam byth oedd hi'n gallu gwai, ond oedd hi byth gwnio oedd hi ffeth hi. Yn y rhyfeddiad, fel lot o bobl sy'n alluog iawn gyda rhywbeth. Ac oedd hi, o'n siŵr bod hi yn yr ysgol yn wahanol os byddai'n mynd rownd y dosbarth i gyd i roi nhw ar ben ffordd. Gyda fi, pan byddai'n ni'n neud rhywbeth, os oedd ni'n mynd yn stec, byddai hi'n dod a byddai'n o fel hyn a fel hyn a fel hyn, a byddai wedi neud e, a doedd ni ddim wedi dilyn. Dysgu, na. Oedd hi wedi neud e, ac oedd ni wedi rhyfeddu bod hi'n gallu neud e mor gyflym, ond ddim wedi gweld sut i neud e. Oedd hi ddim fanna gyda'r coginio, oedd ni wedi gallu, chymod, fi'n cofio nawr sut oedd hi'n neud y pethau gyda'r coginio. Fi'n cofio rhyfeddu a droi'r pethau oedd hi'n neud, ond bod fi'n gallu neud nhw nawr. Reit, ond dim gyda'r gwnio, fi'n credu oedd hi ar lefel richel bron a bod, i allu dod nôl i ble oedd ni, sef basic. Wyt ti'n teimlo, dyna lle oeddech chi, yn blant i'r gweinidog, a mae bod yn blentyn gweinidog yn gallu bod yn rhywbeth eitha unig mewn ffordd. Eich chi'n wahanol yn ots i weddill y gynulleidfa. Ac oeddech chi'n cael eich addysgu adre. Ac felly, doedd yna ddim cylch cydnabod, dim cylch ffrindiau falle, cyn ehanged falle a fydde o fynd i ysgol lle mae pawb yn cymysgu trwy'r trwch. O na, wel, fi a'n chwaer oedd e. I raddau hileth, fi'n credu oedden ni'n teimlo at yn bach, ni yn erbyn y byd. Oedden ni'n agos iawn yn tyfu lan. Oeddech chi'n teimlo bod hwnna'n... Doedd e ddim yn ryfedd, achos eich profiad chi oedd hwnna. Ond mae yna rhywbeth anarferol ynglyn â hynny. Ydy hwnna wedi cael effaith arna chi? Wel, oedd ni'n lwcus oedd un ffrind y fi yn y capel, tua diwedd y cyfnod, tua ni'n oed y fi, a weithio bydden ni'n treulio amser. Ond na, olwen y fi oedd e... Ac wrth gwrs, hel bod pethau wedi mynd yn sir yn y capel, oedd hwnna wedi cymlethu pethau hefyd. Oedd yn had, wel eto, pendant iawn neu farn, oedd na ysgol Sul, ond oedden ni ddim yn mynd mas i'r ysgol Sul, oedden ni'n aros mewn i'r bregaeth. Felly oedd y plant eraill yn mynd i'r ysgol Sul? Felly dyma enghraifft arall o'ch gwahanu chi? Oedden ni ddim yn mynd... A, chymod, wy'n gweld o ble mae'n dod, achos wrth gwrs mae perygl os chi'n dweud, wel, ysgol Sul yw'r peth i'r plant, wedyn pan ych chi'n stopo bod yn blant,
chi'n stop o mynd i'r ysgol Sul, ond chi byth wedi bod i oedfa gyflawn. So fi'n gallu gweld y ble oedd e'n dod, ond wrth gwrs oedd e'n gam pellach o wahaniaethu ryngon ni wedyn a pawb arall. Ac unwaith, wel, fe benderfynodd yr eglwys yn y Trallwng yn y diwedd bod nhw'n mynd i dynnu mas o'r ofalaeth, ond nhw ddim eisiau aros. Beth digwyddodd fanna? Wel, yn credu mae'r... Wel, fel yn dweud, oedd anghydweld o ran personoliaethau o'r dechrau, a wedyn fe ymgyrchodd yn had i drio, wel, resymoli wedyn ni'r restr aelodau, symleiddio, wrth gwrs, fel lot o gapeli dros y blynyddoedd, oedd y restr aelodau yn cynnwys lot o bobl oedd byth yn dod, byth yn cyfrannu, byth yn neud dim byd ar achos, ond oedd e'n cynnwys pobl oedd yn blant i rai o'r diaconiaid, oedd eisoes ddim yn parchu'n had, ddim yn hoffi'n had, ddim yn dod mlaen yn had. It was the last straw, fi'n credu, a felly oedd nhw wedi galw cyfarfod i gynnig pleidles dim hyder yn y gweinidog. Yn had wedi ymddiswyddo cyn bod nhw'n i bob pwrpas yn i ddiswyddo fe. A felly benderfynon nhw tynnu mas o'r ofalaeth. A oedd e'n gymleth, achos wrth gwrs nhw oedd y capel oedd ar tŷ. Felly fi o'n i, wel, fel yn dweud, yn dechrau'r ar 10au, oedden ni ddim yn gwybod oedden ni'n mynd i fod yn cael yn troi mas o'n cartre. Llythrennol bydden ni'n mynd lan y dre, a bydden ni a'r ffrind i fi oedd hefyd yn mynd i'r capel, a bydde pobl o'r ofalaeth yn gweld ni'n dweud y gilydd, yn dweud helo wrth i hi a anwybyddu fi. Sut effaith oedd hyn yn cael ar natur y chwaer? Wy'n credu oedden ni'n deulu clos, oedd ddim yn gwybod popeth oedd yn digwydd, os oedd yn rhieni'n troi amddiffyn ni. Ond fi'n credu oedden ni, hi a fi yn erbyn y byd, ond hefyd oedden ni eisiau cefnogi'n rhieni, chymod. Teulu ni, oedd yn teulu ni ar ddiwedd y dydd. Oedden ni yn deall y cyfan o beth oedd yn digwydd. Ond oedden ni yn gwybod bod na bethau, chymod, oedd e ddim yn help hefyd bod na sylw yn y wasg, achos wrth gwrs mae pobl yn hoffi bach o scandal. Ac oedd rhywun o'r capel wedi dweud bod y reswm yn closely guarded secret. Wel, oedd hwnna mewn cyfnod pan oedd na rhywun ddim yn bell i ffwrdd wedi cael ei gyhyddo gan 3 plant. Felly, wrth gwrs, chi'n dychmygu, mae dychymyg pobl yn mynd ar ras. Oedd pob math o hanesion yn mynd o gwmpas, yn had yn pallu siarad â neb am y peth. Oedd e ddim eisiau rhoi ochr e'r stori, oedd e ddim eisiau sylw yn y wasg, ond wrth gwrs chi'n cael sylw, pyd eich moyn yn ei beidio. Felly mae hwnna i gyd yn gyd-destun. Oedd y ddwy eglwys arall yn enwedig yr eglwys fach Saesneg, UAC mas yn y wlad, Sarnau, mor gefnogol, benderfynol o gadw ni cyhyd ag allan nhw. Oedden nhw yn wych, a fi'n credu falle bod hwnna, wel, ni'n dal, pan ni'n lan ffordd na nawr, ni'n dal i fynd i weld nhw, rai o'r aelodau fyna, ni mewn cysylltiad â nhw, clywed i hanes nhw, a mae wastad yn braf mynd nôl fyna. Na'n ffodus oedd yr eglwys arall yn o'r falus, fi'n credu oedd yna gysylltiadau. Chymod, fel mae rwydweithiau, mae Cymru yn wlad o rwydweithiau, yn wedi y Gymru Gymraeg, ac ymhen amser fe benderfynon nhw hefyd bod nhw eisiau gadael y system. Oedden nhw ddim eisiau yn credu am wneud a'r sefyllfa'r agor. Fi ddim cweit yn siŵr sut digwyddodd hynny, chymod, ond oedd na gysylltiadau a pobl yn dweud pethau. A pobl yn siarad. A pobl yn siarad, ie. A mae wastad rhywun sy'n dweud, os dim mwg heb dan. A dyna ni wedyn, so yn y diwedd, dim ond yr eglwys fach yn nghefn gwlad, a doedd dim modd iddyn nhw gynnal ni. Achos, teulu, a dim braidd dim arian. Na. Mae rhaid bod e'n ofnadw. Oedden ni'n ymwybodol bod dim arian, ond dwi'n credu dim nes mlaen nawr fel fi wedi dod yn hun, fi wedi sylweddoli beth oedd mam yn neud. Oedd hi'n cyllidebu mor ofalus. A fi'n credu mewn reswm pam o fi'n teimlo'n gryf am beth tlodi. Oedden ni byth wedi mynd heb fwyd. Byth. Ac oedd mam wastad oedd hi'n gwybod a plant angen rhywbeth i edrych mlaen, dy fe. Ac oedd y cynilo oedd yn digwydd. Oedd y family allowance yn cadw ni fynd. A mam oedd yn cael hwnna, ac oedd hi mor ofalus. Mor ofalus. Oedd wastad
arian, oedden ni'n teimlo bod ni'n cael tret, oedd ni'n cael, falle naturiol, oedd ni'n cael dillad adeg pen blwydd. Gwybod edrych mlaen i gael ffroc newydd. Oedd hi yn trio wneud i gorau bod ni ddim yn mynd heb ddim byd. Na. A fi'n credu fel yn dweud, dim ond fel oedolyn, fi wedi sylweddoli'n llawn beth oedd hi'n Cyment, Achos oedd, wel, ni'n sôn am yr 80au. Oedd hi'n bwydo 5 ohono ni, achos oedd ei mam hi wedi marw erbyn hynny, ond oedd mam nhad yn dal i fyw gyda ni. Bwydo 5 ohono ni am 5 punt y dydd. Wow. A chybod, dyna popeth. So, oedd... O'i gwybod, oedden ni'n mynd rownd i'r... Pan ni'n mynd i'r dre, ni'n mynd i'r dre siop a bob dydd, achos oedd chi byth... Cael beth oedd eisiau am y diwrnod. Chi ddim yn gallu gwneud big shop. Na. Doedd ddim bosib. Fi'n dal weithiau pan fi'n mynd i'r siop a fi'n ymwybodol mor lwcus o fi bod fi'n gallu llanw'r troli a dod adre. Heb fecso am beth yw'r cyfanswm. Wy'n dal i adio fel fi'n mynd rownd. Byddai byth yn peidio yn neud hwnna, dwi'n credu, achos yn fy mhen fi eisiau gwybod faint fi wedi gwario cyfo fi'n cyrraedd y til. Ond oedden ni'n llythrenol, fydden ni'n mynd i'r dre yn y trallwng, a bydden ni'n mynd spa y siop cyntaf, falle bydden ni'n moyn un peth yn spa, achos bod hwnna ceiniog neu ddwy'n ratach na gwaedd unrhyw le arall. Wedyn bydden ni'n mynd mlaen i'r siop nesaf, a'r siop nesaf, a oedd mam yn gwybod cyn bod ni'n mynd, achos yn y papur, byddai hysbysebion gyda'r siop yn dweud o special offer wythnos hon, hyn a hyn a hyn. A bydden ni yn siopa chydig bach ym mhob siop, a wedyn bron y cyfan o beth oedd yn weddill wedyn yn y quick save, achos hwnna oedd y rata o'n nhw i gyd. Mae rhaid bod hwnna'n flinedig tost arni hi. Y peth meddyliol yna, peth corfforol yna hefyd. Bydde siop yn cymryd drwy dydd bron o bod. Wel, oedd e'n cymryd amser, lot fwy o amser, wrth gwrs yn mynd i un siop. Ond wedyn, wrth gwrs, fel oedden ni'n mynd yn hun, ac oedd hi'n neud tyma bach o gêm bron a bod, byddai'n dweud wrth y fi, yn chwaer, chi eisiau mynd i ôl bag o siwgr nawr o'r co-op. A doedd ni ddim yn sylweddoli ar y pryd, wrth gwrs, ond byddai'n dweud, checwch nawr mae X yw'r pris. A doedd ni ddim yn sylweddoli mor hanfodol oedd hynny wrth gwrs ar y pryd, ond oedd hi yn dweud, dyma i fod yn hyn a hyn, checiwch mae hwnna. A ti'n bod, fel yn dweud, edrych nôl, ti'n sylweddoli pam. Achos dyna'r unig reswm oedd ni'n prynu fel fyna. Fe symudwch i Groesoswallt a phrynu ti yno? Do, wel oedd yn rhieni, bod, yn handdiolchgar dros ben i rai ffrindiau yn yr undeb, oedd Derwyn Morris Jones ar y pryd, ysgrifennydd cyffredinol, oedd e mor gefnogol. A fi o'n nhw'n ffrindiau, tan bod Derwyn yn marw, ac cyfreithiwr yr undeb hefyd wedi bod yn gefnogol dros ben, a wedyn ni gadael yr eglwys oedd wedi penderfynu bod nhw eisiau tynnu mas o'r cytundeb, ond dim amheuaeth bod dim hawl dyn nhw i droi ni mas o'n cartre. Oedd yn rhyddhad, ond ar y llaw arall oedd yn amhosib parhau fyw yno. Chymod, oedd yn, maen nhw'n sôn am toxic environment, dyna beth oedd toxic environment. Felly oedd rhaid i ni ffindo ffordd, dim lot o arian, oedd ni wedi bod yn byw ar hynny o ganilion oedd dynnu, achos bod dim digon o arian yn dod mewn. Felly oedd eisiau chwilio am ffindo ni ar werth yng Nghroesoswallt. Sgwrs gyda bod nhad a mam, Olwen a fi, a mam gi, oedd eisiau 4 stafell weli. Oedd hwnna ddim yn beth hawdd, yn wedi pan ddim arian. Ond nôl pryd hynny, fe lwyddo nhw gael tŷ, oedd na a mae bach yn ddoniol. Reswm oedd y tŷ yn brys resymol, oedd e ar werth am 2,500 o'n i'r astoffa, oedd yn bwysig, achos bod e drws nesaf i'r lladdu. Yn llythrenol. Fe gynigiodd yn had y mam, achos rhwng oedd nhw wedi llwyddo cael morgais, ar sail pregethu ar y siliau, digon o arian, yn dod mewn, just about i gael morgais am 15,000. Allen nhw ddim mynd yn uwch na 15,000. Oedd ffrind wedi rhoi benthyg deposit iddyn nhw. Rhywun oedd dy dad wedi wneud
wedi chefnogi hi ac wedi wneud cymwynas â hi oherwydd dy dad yn ddyn o gwyddor, yn ddyn oedd yn sefyll lan dros bobl. A dyma hi yn ffordd talu cymwynas iddo fe hefyd. O'n hollol. Oedd dim ots yn had pwy fydde fe'n pechu, os oedd rhywbeth yn anghywir, oedd e'n gorfod dweud. Doedd e ddim yn rhywun oedd yn gallu eistedd lawr. A fel plentyn, chi'n teimlo embarrass. Achos wrth gwrs. Chi'n eistedd na, a chi'n gwybod mae'n mynd i pobl lan. Paid ddweud ffastad. Na. Ond, eto, fel y fi wedi dod yn hun, ac yn fwy, falle fwy eiddfed, ac yn fwy yn sylweddoli beth mae'n cymryd i wneud hwnna. Ac yn gwerthfawrogi hwnna. Achos ti byth yn mynd i fod yn Mr Poblogaidd y ti. Ac mae hwnna'n rhywbeth pryn yn dweud. Pryn iawn. Mae pobl mae'n dweud, well fi beidio dweud dim byd. Sa'n ma'n upset o neb. Wel, na, dim ots yn had. Na. fe'n dweud, a dyna ni. Oherwydd mae dyna'r peth iawn i wneud. Hollol, yn union. Dwi'n mynd i newid ychydig ar y trywydd nawr, achos dwi eisiau sôn am rhywbeth sydd yn neud i dy galon di loni, sef cerddoriaeth. Nawr, dwi'n gwybod yn ystod y cyfnod, nath dy dad dy ddysgu di i ganu'r piano digon i dy roi di ar ben ffordd unwaith eto, a munud oedd ti wedi camu mewn i fyd cerddoriaeth, doedd ddim stop arna ti. Absolutely na. Dwi just eisiau dangos y llun yma, achos y llun yw, llun ohono ti allan o'r papur, ti oedd y chwaer Olwen, wyt ti wedi ennill gwobr, ydy ennill cystadleuaeth yn yr Eisteddfod am ganu'r organ? Beth yw'r hanes fan hyn? Right, wel, oedd ni piano oedd fy nghariad cynta. Absolutely. Fi'n cofio yn had pan ni'n cael fi'n credu mae fy mhen blwydd yn 7, a ti'n ddigon hen nawr i ddechrau chwarae piano. Chydig bach yn betres i ddechrau, ond fe gymerus i ato fe syrthio mewn cariad dros ymhen a anghlistio. Wi wastad yn dweud drefn o Llywelyn, fy mab, os yw'n dweud bod yn caru pethau. Ond does na ddim gair heblaw cariad at sut fi'n teimlo am y piano. Cerddoriaeth yn gyffredinol. Fe wedys ti wrtha i, os dwi'n cofio'n iawn, dyw'r gair cariad ddim yn digonol i ddisgrifio dy gariad mewn ffordd. Mae hwnna'n eithafol. Mae'n rhan ohono fi. Allai ddim dychmygu bywyd heb gerddoriaeth. Mae i fi, mae'n fel iaith, mae'n fwy na iaith, achos mae'n gallu gwneud pethau dyw iaith ddim yn gallu gwneud falle tu hwnt i ffiniau iaith. A dweud y wir, yn Capel y Nant, ni'n aml nawr calegwyr fach gerddorol, a ni wedi chwarae darn yn ddiweddar ar cof am un o'r aelodau wedi marw a Dewi Myrddin oedd yn arwen y gwasanaeth y diwrnod ni, a wedodd diolch am y gerddoriaeth sy'n cyrraedd mannau, dyw iaith ddim yn gallu. A ni'n, absolutely. Absolutely. A ti'n ffindio lle yn dy ben weithiau, ti eisiau llonydd, a dwi ddim yn ddistawrwydd, ond mae'n llonydd hefyd. Y canol llonydd distaw? Bod e ddim yn ddistaw. Na. Mae'n gallu bod yn lot fawr sŵn weithiau. Dwi'n dweud fi'n chwarae'r organ. Ond, mae hwnna. Ti'n teimlo, ti rhywle, dim byd yn gallu twtio ti. A mae'n siŵr yng nghanol yr holl drabini yn y trallwng, oedd y piano yn noddo fe. Llwches. Be dwi'n ffindio'n ryfeddol yw mae ti ddysgodd dy hunan i ganu'r piano. Bod y dad... Roddodd fi ar ben ffordd. Dysgu fi ddarllen cyddoriaeth. Dwi'n deall hynny, ond unwaith o ti wedi croesi dros yr hiniog, fe est i rywle, na gwydde'n... Hynny yw, ti ath ti dy hunan. A beth wedys ti wrth ei, bod ti ddim wedi cael un wers ffurfiol dysgu canu'r piano. A dy fod ti wedi mynd drwy'r aroliadau o un nes cyrraedd y terfyn. Byddai'n had yn prynu'r llyfr, a dweud, dyma radd nesaf. Anhygol. A wedyn ymhen amser byddai'n dweud, gawn ni glywed sut mae'r darnau mae'n dod ymlaen. Os oedd e'n gweld rhywbeth ar y copi, a dweud, ti'n gwneud digon o hwnna, neu beth bynnag, byddai'n ni'n cael tips wedyn a mynd trwy'r aroliadau. A dwi'n gallu dy ddychmygu di, dwi'n edrych ar y llun mae honna ti gyda dy wallt di yn tonni lawr dy gefn. Cyrraedd lawr hyd at gweilod dy gefn, dwi'n meddwl. Lawr i hanner ffordd lawr yng Ngoesau, byth wedi torri. Waw! A oedd e'n tyma bach obsesiwn, achos oedd yn rhieni byth wedi torri'n gwalltu ni. Wrth gwrs eto,
mae'n siŵr bod hwnna'n ffordd o arbed costau. Ie. Ond oedd e wedi mynd, os wrth gwrs oedd pobl yn gwneud ffysg, wel, dwy ferch gwallt hir. Ie. A di, trawiadol. Wel, erbyn hynny, oedd ni wedi torri fe, achos wedes i, ffain na gadw fe tan bod fi'n ddeunaw. Diwrnod ar ôl i fi fod yn ddeunaw, fi mynd i'r siop trin gwallt, a mae'n dod off. A fe dorodd hi 2 troedfedd o'r gwallt off i fynd â fe lan i fan hyn. So mae hwnna roi syniad tair troedfedd. Dwi erioed wedi clywed gwallt yn cael ei sôn amdano fe mewn meintiau o droedfeddi. Waw. O wedodd y ferch yn y siop, y tro cyntaf fi orfod eistedd lawr, a ti person fi'n torri gwallt sefyll i fi al gweld beth fi'n neud. Mae hwnna'n anhygoel. So o'n i'n meddwl bod fi absolutely the bee's knees wedyn. Llai gredi. Ac yn ysgafn. Yn ysgafn. At y piano, ar ferch ar gwallt di, tonog ar ferchog yma, dwi'n gwybod o ti'n dweud bod y piano yn y parlwr. Ac oedd na ddim gwres yn y parlwr, ond mi fydde ti'n gwisgo'r got ac yn camu mewn i Arctic y parlwr mwyn cael bod gyda'r gerddoriaeth. Oedd e'n rwydd, achos oedd chi'n gallu mynd i'r... Ac os nad, ond oedd rhaid bod yn ofalus, achos wrth gwrs, room front oedd ni'n galw fe, mae rhaid i wedi room front. Mae flin dy fi, room front. Sori, rondda yw hwnna yn bendant. Y room front oedd hefyd y study'n had. Felly os oedd yn had yn y gornel wrth y biwro yn gweithio, wel, oedd dim modd wedyn. Dim ond fel oedd ni'n mynd yn fwy medrus, oedd na fodd chwarae. Wy'n deall. Hyd yn oed os oedd e'n gweithio, achos oedd e'n gerddoriaeth gefndirol. Ond yn y cyfnod cynnar na, chi'n gorfod aros nes bod y stafell yn wag, a fi'n cofio pipot o'r drws, mae'n wag, mewn a fi. Ac oedd ni, unwaith, mae e fel dysgu iaith. Fi wastad wedi meddwl bod cerddoriaeth fel dysgu iaith, achos pan ych chi'n dysgu darllen y nodau, chi'n cael mynediad at bob math o bethau. A mae fel, wel, box of delights, achos yn y hornel y stafell, oedd na, wel, bwys y piano mewn gwirionedd, oedd na chest of drawers anferth bron mor dal a fi. Wedi pan ni'n blentyn oedd yn dalach na fi. 5 drawer mawr yn llawn cerddoriaeth. Oedd na cases, achos oedd yn had wedi chwarae piano yn sicr lan at lefel gradd 8, oedd athrawes wedi meddwl falle gallai fe fynd mlaen i neud diploma. So oedd un wedi bod yn pianydd arbennig o dda, wedi chwarae'r organ yn y capel. Oedd e wrth i fodd hefyd, ond ddim yn cael cymaint o gyfle. Oedd e'n chwarae yn y cwrdd boreol yn y tŷ, ond oedd ni ddim yn clywed e'n chwarae fel arall. Wrth gwrs, popeth arall oedd fe i wneud. Ond oedd y chest of drawers yma jyst yn llawn rhyfeddodau, a byddwn ni'n tynnu pethau mas a jyst treial nhw. A hyd yn oed weithiau, ni'n gallu chwarae tyma bach ohono fe, jyst cael rhyw syniad. Roi lan weithiau, chwilio rhywbeth bach yn haws, ond just trio, a chi'n dysgu cymaint, wrth gwrs, yr un peth, a pan chi'n dysgu geiriau, mae geiriau sy'n anghyfarwydd yn dod yn gyfarwydd, os chi'n gweld nhw mwy a mwy, ynddo fe? Felly, wrth fy modd, fydden ni, hyd yn oed yn y geiaf, bydden ni, oedd e'n ddigon oer yn y stafell, oedd na dan trydan no, gyda 2 far, ond oedd e ddim yn twtio stafell mewn gwirionedd. Ac oedden ni, fi'n credu, oedden ni'n ymwybodol bod rhaid watcho'r arian. Bod yn ddarbodus. Oedd e'n well rhoi an y rac mlaen a mynd i ware. Ac oedd ni'n twymo'n eitha sydyn. Wy'n siŵr. Mynd gyda chnesrwydd y gerddoriaeth. Mae cariad at gerddoriaeth sydd gyda ti, pan ges ti gyfle i fynd i'r coleg, Cymraeg nes ti astudio? Gawson ni drafodaeth. Oedd ni yn dwlu ar gerddoriaeth, ac oedd rhan o hwnna i'n meddwl bydden ni wedi hoffi bod yn gerddor. Mae rhan o hwnna yn dal i fel bydden ni wedi hoffi bod yn gerddor, ond mae rhan falle gallach o hwnna yn gwybod os ti'n gerddor, ti'n gofod gwneud pa jobs bynnag sy'n dod i thran. Ac byddai'n hollol onest, fi'n gallu bod yn ddisgybledig iawn yn ymarfer, a dwi'n fi'n ymarfer bob dydd ar hyn o bryd, os mae datganiad fi'n dod lan yn y brangwyn ar yr organ, so mae rhaid fi'n fod tip-top i hwnna, ond dwi ddim yn dda yn ymarfer darnau, dwi ddim yn hoffi. O'n cael traffaeth mawr. Os nad fi'n argyhoeddedig bod fi'n teimlo bod e'n werth dysgu darn, a chymod, os chi'n gerddor proffesiynol, chi'n gofod mynd at bob darn yn yr un ffordd. Mae eisiau pecyn pai, os chi'n bod ar ddiwedd y dydd. Oes. Felly, wedi'n pwyso mesur, a dwi ddim yn gwybod fydden ni wedi cael yn erbyn, achos fel mae'r clip na'n dweud, oedd ni wedi dod at yr organ,
pan symudon ni Grososwallt, oedd cyfle wedi dod wedyn i fi helpu mas yn dysgu'r organ a wedyn helpu mas yn y capel. Right. So oedd ni wedi mwynhau hwnna yn fawr. Gymres i'r organ hefyd. Mae'r piano'n un peth, mae'r organ, mae fel cerddorfa gyfan dan eich bystedd. A felly fes i trwy y graddau gyda'r organ yn gyflym iawn. Wrth gwrs, oedd y dwylod a fi'n barod mewn ffordd, y cyffyrddiad yn wahanol, ond dysgu defnyddio'r traed. Fi'n dwlu. Absolutely dwlu. A wneud sŵn, wel, oedd mam wastad yn dweud, person bach sy'n hoffi wneud sŵn mawr. Ar yr organ, chi'n gallu wneud sŵn mawr iawn. A wi wrth y modd, mae nhw'n joc am weithio yn Capel y Nant, does dim un gwyfyn ar ôl yn yr organ na heddi. Nagos, maen nhw gyd mas. Wy'n gweld. A felly, pan oedd ni fyna, nes i gystadlu dan 19 yn y genedlaethol, a ennill ar yr organ. A wedyn, just ar ôl cael fy mhenblwydd 19, flwyddyn wedyn, siwr o fod, os dwi'n cofio'n iawn, gystadlus i to yn yr un agored ag ennill hwnna. Felly, Ardderchog. Cael eitha gwefr. Mae'n odd wrth gwrs pan chi'n chwarae'r organ, achos dych chi ddim yn gallu mynd â'ch offeryn gyda chi. Felly chi'n gofod ymdopi da offeryn chi'n rhoi wedi chwarae o'r blaen. A mae'n hefyd, oedd organ y pafiliwn ddim yn rhyw wefr iawn. Na, dyna ni. Diddorol. Beth bynnag, Cymraeg yn y coleg. Wedi meddwl falle mynd i Rhydychen, ond troi at Abertawe. Wel, ni wedi meddwl wneud Saesneg. Dwi ddim cweit yn siŵr hyd yn dydd heddi pam ond ni wedi meddwl wneud hynny. Dwi'n gwybod oedd teimlo, achos oedd nhad wedi mynd i Rhydychen. Oedd ni'n teimlo, oedd yr organ yn rhan o hwnna, achos oedd wedi rhoi fe enw mewn i gynnig am ysgoloriaeth organ yn un o'r colegau. Oedd yn brofiad difyr mynd lan am hynny, achos oedd 4 ohonyn ni'n cystadlu. O'r noson gyntaf, ni'n gwybod pwy oedd yn mynd i gael, a felly oedd y 3 arall ohono ni, achos nid fi, oedd fe ddaeth yn amlwg i fi yn ystod y cyfweliad bod cefndir capel yn hollol. Oedd dim y cefndir angen reidiol o gwbl da fi i wneud y job ma. A mae wastad wedi taro fi chwythig yn yr eglwys ac yn y capeli yma ag ati. Mae'r organ yn eilradd i arwain y côr. So eich nod yw, chi'n dechrau ar yr organ, a wedyn chi'n symud mlaen i arwain y côr. Dim i fi, diolch yn fawr, na. Fi eisiau bod wrth yr organ, nid yn arwain y côr. Felly, ond fe joyous i y cyfnod na, nes i ddod ymlaen dda iawn gyda'r 2 arall aflwyddiannus. A fe gawson ni lot o hwyl yn Rhydychen. A fi'n credu falle bod hwnna wedi wneud i fi feddwl wedyn, wel, fydde ni'n hoffi mynd i'r Rhydychen. Ond pan es i am gyfweliad i studio Saesneg, doedd yn credu bod fi'n gwneud yn arbennig o dda yn y cyfweliad i ddechrau, bod fi'n llawer set in my ways. A oedd y profiad ddim yn un braf o gwbl. Felly, ches i ddim cynnig lle, a doedd ddim yn syni, achos doedd yn credu bod fi wedi dod drosodd yn dda yn y cyfweliad o gwbl. Ond oedd i ddim yn teimlo bod fi moyn mynd na ragor chwaith. Felly popeth yn dda? Felly oedd eisiau newid meddwl, ond wrth gwrs erbyn hyn, oedd y system, es i yn diwedd trwy'r clearing. Oedd bod fi wedi newid pwnc, a nawr oedd ni'n meddwl rhaid Cymru, mae rhaid fi fynd nôl i'r de, dyna bod fi wedi byw yn y canolbarth, ac wrth gwrs gyda'r cefndir ag ati, oedd ni byth wedi teimlo mae dyna oedd yng nghartre i, bod fi'n byw na ers blynyddoedd, a ni eisiau dod nôl i dde Cymru. Wrth gwrs, addysg gartre, oedd hwnna hefyd, oedd ni'n cael trip lawr i'r de pan ni'n neud aroliadau, achos oedd yn had wedi trefnu bod ni'n sefyll aroliadau, os ti'n gwybod mynd i ysgol i sefyll ar aroliadau, yn Rhydychen. Achos oedd nhw'n studio gyda Bach fel ni, a felly oedd y papurau yno. Wrth gwrs. Mae'n sawl stori ddifyr, all ni wedi am hwnna, ond felly beidio mynd ar ôl ysgyfarnog yna. Ond so pan oedd ni'n mynd i wneud aroliadau, oedd trip lawr i Gaerdydd, aros dros nos, fel bod ni ar bwys i'r bore, a wedyn wneud aroliadau. So oedd ni'n mwynhau dod nôl lawr i'r de, ac oedd ni'n gwybod mae dyna lle oedd ni moyn mynd. Felly i Abertawe, i'r brifysgol yn Abertawe i astudio Cymraeg, sut brofiad oedd hynny? Nes i eitha mwynhau, do. Ond profiad cymysg? Fe ffindies i,
mae iaith oedd fy niddordeb. Rwy'n dwlu ar lyfrau, rwy'n mwynhau ffuglen, rwy'n mwynhau rhai cerddi. Mae'n teimlo'n lletwydd na'n siarad y bardd ac yn dweud hyn. Mae'n quite alright. Yn rhannol achos fi yn teimlo, oedd rai o'r darlithwyr yn llawer gwell am ysbrydoli hefyd na'i gilydd. Reit. Oedd y darlithoedd iaith, oedd ni wedi fy swyno. Sut oedd yr iaith yn gweithio, tarddiad yr iaith, hanes yr iaith, y ble oedd wedi dod. Y syniad mawr hen ogledd, a bod y brythoniaid wedi cael ei gwasgu i bob cwrw. Oedd ni wedi fy hudo a fy swyno gan hwnna, oedd yr hen Gymraeg, y Cymraeg canol. Ond ni'n gwybod, dyna oedd y diddordeb tafodieitheg wedyn. Wrth fy modd. Ac oedd, yn rhyfedd iawn wedyn, oedd rannau o'r pethau, barddoniaeth y bedwaredd o ganrif ar 15. Sori. Nid oherwydd y farddoniaeth ei hun, ond doedd y cyrsiau ddim yn cael eu cyflwyno mewn ffordd oedd yn ysbrydoli. Felly pwy oedd yr ysbrydoliaeth o ran y bobl oedd yn dysgu? Wel, Dr Robert Owen Jones oedd yn dysgu'r pethau iaith. Ac oedd e'n ffoi bach mor gynnil mewn ffordd. Ond oedd lot o hiwmor bach dy fe. Fi wastad yn cofio hwn. Oedd e'n gymeriad pan fydde fe'n ateb y ffôn. Os bydde rhywun ffonio, a wedyn, neu bydde fe falle'n ffonio i ofyn, dwi'n siŵr sut oedd e'n gweithio, ond ty beth, oedd e'n dod ar draws rhywun dros y ffôn, oedd ddim yn medru'r Gymraeg, ond yn y rôl oedd ganddyn nhw, oedd e'n teimlo dylen nhw fod. A bydde fe'n rhoi nhw on the spot yn rysyn, bod e'n disgwyl nhw ymateb yn Gymraeg, a wedyn, wrth gwrs, bydde'r ateb yn dod ar rhywbeth, I'm sorry, I don't speak Welsh. A'i ateb i bob tro oedd, I'm terribly sorry to hear that. Did you realise that there is help available? There are courses you can follow. Oedd e just mor wych, ac oedd e'n neud hyn. Yn swnio fel sef e'n rhyw fath o affliction. Wel, wel, i fi, eto, wy'n credu ar ôl dod i Abertawe, ni di ymwneud lot mwy a pethau. Mae dod o'r canolbarth i'r de, yn ywedig falle yn y cyfnod na, diwedd yr 80au, dechrau'r 90au, cymaint yn digwydd, Abertawe yn grwchan o ymgyrchu dros ysgolion Cymraeg, dyfodol i'r iaith, oedd e'n agori'r llygad. Y bwrlwm, y bywyd, y bobl, A felly, oedd cael rhywun yn dweud rhywbeth fel na, oedd ni'n meddwl bod hwnna'n hollol wych. Bod chi'n gallu, dim ymddiheiro bod chi'n siarad Cymraeg, ond ti'n mo treni dros rhywun oedd ddim yn gallu. Troi'r peth ar ei ben i weired. Da. Seicoleg mewn ffordd. Yn hollol. Beth bynnag, ar ôl y radd, penderfynu aros i wneud doethuriaeth. Beth oedd y maes doethuriaeth? Maes doethuriaeth oedd tafodiaeth Cwm Tawe. Eto wedi ysbrydoli i ryw raddau. Oedd ni wedi gofyn ei trithawd estynedig yn y radd yn edrych ar rifolion, os oedd pobl yn defnyddio rifolion. Ond ni wedi bod yn holi pobl yn lleol i'r brifysgol yn ogystal â nôl yng Nghroesoswallt ar hynny. Ac yn cymharu, ac oedd ni'n awyddus iawn i wneud rhywbeth tebyg. Oedd ni wastad wedi hoffi pobl, ni'n hoffi siarad y phobl. You've probably guessed. Dwi'n mor falch. Ac felly oedd ni'n dwlu, oedd gwaith ymchwil y maes tafodiaeth yn golygu mynd i dau pobl, siarad â nhw, casglu geiriau, cael paned o de, wel, coffi yn dderfrydol, ond oedden ni'n yfed te os oedd rhaid. Falle biscuit neu gacen neu rhywbeth. Mae'n wyrth bod fi ar y pryd, ond ni'n fach hefyd. Ond dyna ni. Falle bod e gyd wedi croni yn rhywle. Ond na, ni wrth fy modd. A fi wastad, eto falle, herwydd yn fagwraeth, os ydw bod yn gyffyrddus gyda pobl hun. A o'n ni wrth fy modd yn mynd â clywed hanesion pobl, a fi'n cofio un boi hyfryd lan yn Ystlefera, a tro cyntaf i weld oedd ddim yn siŵr o gwbl bod eisiau fi yno, ac oedd ddim bod angroesawgar, ond oedd ddim yn deall pam o'n eisiau holi fe wir, oedd wedi claddu i wraig rhyw 20 mlynedd ynghynt, ac oedd cael merch ifanc yn dod i'r tŷ, oedd ddim yn siŵr am y peth at all.
A felly, nes i'n ngorau i wneud fe dim yn gyffyrddus. A ni'n meddwl, fetiau pan fyddai'n ffono fe tro nesaf nawr i drefnu, bydd e ddim eisiau fi ddod. Ond nawr, o'ch chi'n siŵr bod chi eisiau dod? O, ydw, please, os gallai, achos oedd dy fe eirfa hyfryd, ac oedd wedi bod yn gweithio yn y gwaith tin. So, chi'n bod, oedd na gyfoeth o dyfodiaeth na. Wel, erbyn bod fi'n mynd yr ail dro, geso i fynd lawr i'r gegin. Un o'r hen da, y gegin ar y llawr gwaelod, fe ddaeth y tepot mawr mas. A fe ddaeth y cacennau mas. A ddim, mae rhaid bod fi wedi gwneud yn oreit y tro cynta. Tradran ford. A chi'n bod, na'r unig beth trist, na pan fi'n edrych nôl, cofio rai o'r cymeriadau gwrddau sy'n nhw, a maen nhw wedi mynd, wrth gwrs, chi'n bod, oedd nhw'n oedrannus bryd ni, a mae hwnna, wel... Oedd ti'n recordio nhw? Oedd e'n anodd recordio nhw. Oedd ni'n neud ambell dap, ond oedd chi'n gofod gofyn caniatad. Ie, wrth gwrs. Ac oedd chi'n gweld gyda rai, unwaith oedd nhw'n gwybod bod y tap yn rhedeg, ond nhw'n trio bod yn bropor gyda Cymraeg. A bydde fe'n mynd ar goll wedyn. Dim ond o ran archif Sanfagan sydd yn archif sain Gwerthfawr, dwi'n meddwl, lle mae'r bobl sydd wedi ymadael ar y fichedd hon yn ymrithio nôl i'r byd yma. Mae'n rhywbeth hudolus am hynny, does. Fi'n gwybod ar hanesion. A dyna'r peth, wrth gwrs, os chi'n gallu cael sgwrs a maen nhw'n dechrau siarad heb gofio pam maen nhw'n siarad. Chi'n clywed y dyfodiaeth yn iawn. A chi'n cael hanesion mor ddifur. Mi ges ti gyfnod o fod yn ddarlithydd wedyn, ond gadael a troi at weithio fel cyfieithydd. A chyfieithydd gyda Cyngor Sir Gyfyrddin i ddechrau Cyngor Sir Gar. Am gyfnod. Am gyfnod. Wel, o'n ni eto, fi'n cyddi oedd y diddordeb yma mewn iaith. O'n had wastad yn dweud, mae'r her fwyaf unrhyw un wrth festroli iaith oedd gallu cyfieithu i'r iaith honno, o'r iaith honno, deall yn union beth yw'r neges. Wel, amen, mydd pob cyfieithydd, yn dyfa? Heb bod ôl cyfieithu ar y cyfieithiad, yn dyfa, dyna'r gyfrinach. Chi'n gofod wneud fe swnio, mae'n argyhoeddi'r darllenydd, yn dyfa? Dyna ni. A felly, mae'n debyg oedd e'n ddewis naturiol o yrfa, ond i rioed wedi meddwl am y peth o'r blaen, ni wedi rhyw feddwl byddai'n un academydd. A wedyn, fe weles i'r swydd yma, a meddwl, wel, reit, awn ni amdani te. Wel, yn ffodus, falle, achos oedd ddim profiad ffurfiol o gyfieithu da fi, ond ni wedi bod yn gwneud bach o gyfieithu ar y pryd i'r mudiad meithrin. Oedd hwnna wedi dod trwy, ar y pryd ni'n mynd i Capel Bethel Sgeti. Ac oedd Pacheri Siôn Alun oedd fyna hefyd yn drysorydd y mudiad meithrin. A fi'n cofio fi'n dweud fi, ti'n hapus i ddod i gyfieithu ar y pryd? Beth fi'n gwneud gyfieithu ar y pryd yn fywyd? Ond gyfeithu a shot. A oedd Siôn y mas o Bethel, ti'n gallu dweud na. Na. A beth oedd yn golygu oedd llythrenol bod rownd ford gyda'r mama oedd ddim yn siarad Cymraeg. So gyda ben i ganol y ford a gweud fi'n mynd i weid beth mae'n gweud. So fi'n ddiolchgar iawn actually am y bedydd tân yna. Achos does dim ots yn y byd y fi, os yw'r offer yn mesu, drwydwch, a fi'n gweithio un person, fe a fi eistedd bwys rhywun. Neu fi sefai yn y ffrant, a os oes rhaid cyfieithu'n olynol, fe gyfieithu'n olynol. Oedd rhaid i fi ddysgu wneud hwnna fel mae'n digwydd. Ta beth, pan nes i gymhwyso i fynd i weithio yn Brwsel, achos ti'n gorfod, bod anamal iawn maen nhw'n wneud y cyfieithu olynol bellach, mae pawb yn gorfod dysgu'r sgil. Dwi'n gweld. Fel cyfieithydd ar y pryd, mae hwnna'n anodd iawn. Achos oedd y tiwtoriaid yn dweud wrth ni, chi eisoes yn gallu rhedeg, a ni nawr yn mynd i ddysgu chi gerdded. A chi jyst yn mynd, mae'n teimlo mor chwythig. A fel cyfieithydd ar y pryd, ti'n trio cyfleu popeth. A wedyn pan ti'n cyfieithu'n olynol, dwi ti ddim yn cyfleu popeth, mae'n amhosib. Ti'n cyfleu'n o'r neges, ond yn deiriau dy hun, a mae hwnna'n... Oedd e'n deimlad rhyfedd iawn. Ond ni'n ddiolchgar iawn pan ddaeth amser y prawf i Frwsel bod ni'n gwneud olynol gynta a wedyn nes i mewn i'r bwth a ni'n teimlo fi'n mynd adre rhyddhad, slippers mlaen rhywbeth cyfarwydd, ni'n gallu gwneud hwn. Fi ysti'n gweithio gyda Cyngor Sir Gar ac yn bennaeth yr uned gyfieithu nid yn Sir Gar, es i mewn fel uwch gyfieithydd
Os bod, wel, yn ddigon ewn, efe, oedd cyfle i gael swydd uwch gyfieithydd yn sigar. Ie. Dim ond rôl mynd na nes i sylweddoli mewn gwirionedd bod nhw gyd yn uwch gyfieithwyr achos bod nhw'n gofod, oedd cymaint o waith. Ie, bod nhw'n oedd pawb yn neud y gwaith, golygu fe a hala fe nôl. Oedd dim, chymod, oedd dim modd treulio amser yn pasio fe rhywun arall. Felly oedd pawb yn gwybod bod yn gyfrifol am ei gwaith i hunain. Wrth gwrs. Wrth gwrs, eis i mewn, felly oedd ni yn cael waith wedi darllen i ddechrau, ond yn amlwg yn bodloni'r. A un o'r pethau eraill, dim ond, ti'n sôn am beth oedd ni wedi dysgu a sut oedd ni wedi elwa o weithio gael addysg gartre. Ond ni wastad wedi dysgu, oedd had os oedd yn mynd mas, oedd yn gadael gwaith. Wel, oedd yr oriau ysgol i ni, wel, naw oedd y cwrdd wedyn, 9:30 tan 3, oedd ni'n cael gwersi cnio yn y canol, wrth gwrs, ac oedd ni'n cael levenses. So, oedd ni ddim yn lladd yn hyn. Ond wedyn, os chi'n criw bach, chi'n gallu gwneud y gwaith mewn cyfnod byrrach. Ond na, fe ddysgus i'n fian iawn, os oes gwaith wedi gosod, gwneud y gwaith, a wedyn ar ôl ni, ti'n cael darllen. Ie, damser di oedd hwnna wedi. Felly i ti fel rhywun sydd bellach, achos mi fi ys ti'n gweithio yn Castellnydd Pwtalbeth? Ie, wel, ar ôl gweithio yn Gyfyrddin, oedd ni wedi ffindio bod fi wrth y modd yn cyfieithu. Hyd yn oed os ydyn nhw'n ddogfennau digon diflas. Dim ots fi'n joio cyfieithu. Felly, yr her nesaf oedd eisiau mynd yn bennaeth uned. Ac i Castellnydd Pwtalbeth. Wel, Abertawe Castellnydd Pwtalbeth, achos mae'r uned ar y cyd. A fi ys i'n bennaeth fyna wedyn am rhyw 5-6 mlynedd. 5 mlynedd. Cyn mynd ar yn liwt yn hun. Nawr te, a dyma lle mae'r liwt dy hun a'r ffaith dy fod ti wedi cael dy addysgu adre a'r galluogi i dysgu dy hunan, i ddisgyblu dy hunan, i wneud pethau dros y ti dy hunan. Mae di bod yn, efallai mae at hwn o ti'n anelu beth bynnag, Fiona, yn dy fywyd. Mae'n siwto fi'n dda iawn. Wy'n gallu trefnu fy ngwaith yn dda. Wy'n gallu, chymod, gwneud firefighting, os oes rhaid, os oes argyfwng, fe allai glatio bant a wneud rhyfeddodau i gael rhywbeth wedi orffen mewn pryd, ond na, wy'n hoffi bod ar y blaen i beth sy'n angen. A fi'n gallu bod yn eitha trefnus fel na hefyd. Ond wi hefyd yn hoffi, dwi ddim yn berson 9 tan 5. Rioed wedi bod, bod fi wedi wneud swyddi, chymod, lle fi'n mynd i'r swyddfa, wy'n hoffi jyglo. Wel, sy'n llawn cystal erbyn hyn, wrth gwrs, ond dyna ni. Wel, gad i ni droi at y jygl, achos bellach mi wyt ti'n byw yn Clydach, ac wyt ti'n briod, briod a Bill, ac mae ganddoch chi fab, Llywelyn. Felly, nid yn unig dy fod ti yn gwneud gwaith fel cyfieithydd, wyt ti hefyd yn rhan o redeg cartre a chynnal teulu, yn ogystal â mentre eraill yn y gymuned. Mae siop gwerthu pethau ai law. Pob math o bethau. Sut wyt ti'n neud hwnna? Sut wyt ti'n cadw trefn ar y cyfan yna? Weithiau, mae mor syml a treo peidio meddwl faint sy'n gen i ar ôl i wneud wythnos on. Mae'n gallu bod mor syml a hynny, just dim panics a dal ati, dechrau wrth y drad a cael un peth wedi wneud ar y tro. Mae hwnna'n swnio'n gyngor syml iawn, a gai jyst droi at y trad, achos wy'n gwybod dy fod ti'n un am sgidiau sodle uchel hefyd. Felly, nid yn unig dy fod ti'n neud dy waith yn broffesiynol, ond mi wyt ti'n edrych yn ffansi iawn wrth wneud e hefyd yn dy sgidiau. Mi ddath Llywelyn i'ch bywyd chi, chydig yn hwyrach falle. Do. Yn wyrth, medde ti? Wel, wy'n gweld bod e'n wyrth. Oedd y ddau ni wedi priodi yn 2005, oedd ni wedi bod yn briod o'r blaen, doedd dim bwriad pryd ni, oedd y briod yna ddim wedi gweithio, ond ar ôl yr sgariad oedd ni'n dal yn ffrindiau, ond oedd dim bwriad pryd ni, y ddau ohoni yn briod ysgyntau gael plant. Pan briododd Bill a fi, oedd ein agored iawn bod e'n awyddus i gael plant. Fyne, erioed wedi teimlo yn rhyw famol iawn. Mae rai pobl yn cwtio babi eisiau un. Rioed wedi teimlo hynny. Wel, fi'n credu fel, falle lot o fenywod yn teimlo, wel, os yw'n digwydd, mae'n digwydd. Ac felly benderfynon ni, wel, ar ôl priodi, bydden ni'n gweld os oedd yn digwydd, a tasau fe gret, ond tasau fe ddim, wel, dyna ni. A wedyn rhyw flwyddyn neu 2 lawr y lein, sylweddoli, bod fi'n dal i deimlo fel na, bod Bill bellach
ddim yn hapus am hynny, a bod e'n wir yn teimlo bod e'n... Fi'n credu oedd e wedi dychmygu ei hun yn dad. A roedd e ddim yn digwydd. A felly fe o'n i'n siarad yn ddwys am y peth, a gytuno ni fynd i'r Women's Clinic. Wel, sy'n ni'r meddyg teulu gynta, ond mae'n rhaid fi wedi ddim lot o help. A felly fe wedyn ni weld, fe awn ni weld, oes na rhywbeth maen nhw'n gallu gweld, oes na rhywbeth o'i le. Chymod, achos dyna'r peth cynta, os yna'n fully poked and prodded i wybod beth oedd yn bod. Wel, ar ôl nhw asesu'r ddau o'n ni, ond nhw wedi weld os yna ddim reswm amlwg. Chymod, wy'n falch o siarad am y peth, achos wy'n teimlo mae mor bwysig yw pobl yn gwybod. Mae tuedd weithiau, yno ni gyd i weld rhywbeth fel rhywbeth mor hollol naturiol, a chi'n meddwl bod chi'n gallu cael babi mor rwydd a winco. Wel, mae'n gallu digwydd weithiau yn ddamweiniol, ond mae hefyd yn gallu bod yn eitha anodd i sicrhau mor rwydd a winco. Wel, chymod, ydy. Dyna'r peth yn tyfe, achos bod e'n digwydd i rai bron heb bod nhw'n bwriadu, neu heb bod nhw'n bwriadu o gwbl, mae yna rhyw sort of ragdybiaeth bydd e'n hawdd i bawb. A dwi e ddim. Na. A felly, wel, eithon ni weld, ffindio mas. Felly, yn y diwedd, oedd ddim rhaid ni fynd yr holl ffordd lawr y llwybr IVF. Fe gawson ni beth o'n galw'n IUI. Reit. Heb fod na amharchus o'r broses, rhywbeth debyg i'r hen turkey basta. Sorry, os yw'r cwmni bach ddim cweit yn barod am hynny. Na, sgwydd y llydan gan y cwmni bach. Bach da iawn, ni'n falch o glywed. Oedd yr ymgynghorydd yn fendigedig. Oedd e'n foi o Nigeria. Oedd e'n Gristion. Oedd e'n help i fi. Oedd gwybod bod e'n... A wedodd e bod rai pobl yn cael trafferth gyda'r syniad o helpu pobl i gael babi. A wedodd e, as a Christian, wedodd e, I have seen how much joy they bring. Ac mae Llywelyn wedi dod a joy yn llawenydd. Cymaint o lawenydd, allai ddim dychmygu bod hebddo fe. Mae e'n, chymod. Mae e'n 2 ar 10. Wel, 4 ar 10. 4 ar 10, ymddiheiriadau Llywelyn. Mae e'n 4 ar 10 ac yn fachgen hyfryd. Wel, chymod, mae pob mam, jyst ddim un mam yn ddidiedd os e. Ond, na, mae'n... mae'n fendith. Wi wedi bod mor ffodus. Wi mor falch bod e wedi cyrraedd mewn pryd un fam a'n dad gael ei weld e. Achos oedd e'n unig wyr iddyn nhw. Oedden nhw yn oedrannus ebyn bod e'n cyrraedd, ond fe gawson nhw gymaint o lawenydd dy fe hefyd. Oedd mam yn anffodus, oedd Llywelyn ddim, wel, tua 4 oedd e pan mi oedd mam farw, ond oedd e dad cu, mates mawr. Ffrindiau mawr. Cymaint o ffrindiau, oedd e'n dwlu a dad cu. Bydden ni'n mynd lan i Gellionen yn y bore i'r ysgol, bydden dad cu mas ar y ffrant i weld ni'n mynd heibio, ond ni, tua diwedd oedd ni wedi trio mynd yn cerdded. Ond pan oedd e'n llai yn sicr oedd ni'n gofod mynd yn y car i gael yna mewn pryd. Mae e'n fab i dad yn ystyr no sense of urgency. None at all. Felly oedd e'n gwibio lan. Wedyn bydden ni'n cerdded nôl fwy na thebyg. A bydde dad cu ar y ffrant. Ac os oedd ni bach yn hwyr, bydde dad cu fel hyn. Tapo i watch. Chi'n hwyr bore yma. A bydde Llywelyn yn chwerthin fel drain. Gwych. Sut oedd tad cu yn gweld y ffaith bod Llywelyn yn cael ei ddysgu mewn ysgol gyfundrefnol? Wel, oedd e, i fod yn deg, oedd e ddim erioed wedi awgrymu dylen ni ddysgu fe gartre. Ac oedd hwnna ddim yn opsiwn? Nagoedd. Nagoedd. Yr unig, chybod, fel oedd ni'n dod yn hun, eto fel oedolyn a wrth i'r blynyddoedd a ddysgu gartre, fynd yn bellach i ffwrdd, fi'n credu oedd yn berthynas i anhad wedi gwella. Wyt ti'n meddwl nath y berthynas ddioddau? Do, achos bod e'n dysgu fi gartre. Achos unwaith eithon ni'n wedi gyr stwff uwchradd, doedd na ddim yn ddydd am yn edgar. Os yna chi'n deall, oedd chi yn cael cyddo fod yn dwp. Oedd ni ddim yn dwp, oedd ni'n gwybod bod fi ddim yn dwp. Ac oedd e'n dan ar yng nghroi ni bod fi'n cael ngheiddo fod yn dwp. Oedd ni, ac
gyda'i athrawon, os chi'n cwmpa mas yr athro yn y dydd, so, enghraifft, mae Llywelyn, mae'n gallu dod adre, gweithfi am bethau sydd ddim wedi plesio fe yn ysgol. Mae cartre yn lle saff, lle neutral. Mae e'n gwybod, os yw wedi gwneud rhywbeth o'i le, byddai yn ochri dy'r athro. Os yw'r athro wedi gwneud rhywbeth dwi ddim yn cytuno, byddai yn ochri dy fe. Ni'n gallu trafod y peth yn neutral. Doedd dim tir neutral yn tu ni. Achos wrth gwrs, os oedd cwmpa mas wedi bod yn ystod y dydd, oedd hwnna yn gorlifo mewn i'r hwyr. Oedd dim modd, oedd e'n gallu creu awyrgylch. A fi, fel yn dweud, dwi ddim yn dweud, a mae edrych yn ôl, chi'n gweld pob math o bethau, a gyda llygad o dolyn, wrth gwrs fi'n sylweddoli mwy beth oedd yn mynd mlaen, oedd y politics yn gynnar yn y cyfnod, oedd dwy famgu yn byw dynnu, oedd hwnna ddim wastad, oedd nhw ddim yn cydynnu. Drama. Oedd mam yn had a mam ddim yn cydynnu, oedd hi'n ei bywyd mam yn eitha anodd. Fel yn dweud, doedd hi ddim yn person iacha yn feddyliol, ond oedd neb yn mynd i fod yn ddigon da i'w mab hi, ac wrth gwrs eto o feddwl yma cefndir, oedd wedi bod just hi. Yr unig berson oedd yn cael dweud rhywbeth yn erbyn yn had, oedd hi hynna. Neb arall. No way, oedd yn berffaith, ond nid o ran hi oedd yn ffrio weithio fel ci a hwch. Ond, so mae'r holl bethau yna, fel ych chi'n edrych yn ôl, fel oedolyn, chi'n gweld pethau. A mae'r pair profiad na i ti wedi golygu dy fod ti wedi dod i lew i ti nawr. Wel, hollol, a dyna beth fi'n teimlo, chi byth yn gallu dweud, wel, bysen ni ddim eisiau bod hwnna wedi digwydd, achos mae'r cyfan wedi bwydo mewn. So mae fel, wel, fi'n jocan gyda Bill yn aml, fi'n dweud, wel, ti'n lwcus bod fi wedi bod yn briod o'r blaen, achos mae sawl cornel wedi cael cnoc o fant y fi, cyn bod ti'n gofod ymdopi dy fi. So os mae ar y tro cynta, so falle mae fi sy'n cnoc o caneli dy fi nawr. Ond dyna ni. Wel, dwi'n meddwl, mae'r daith hon wedi bod yn daith ddifyrus iawn. Ac un peth dwi wedi mwynhau yw cael cwmni dy fam a dy dad yn y broses hefyd. Yn bobl o argyhoeddiad, yn bobl ddiddorol. Ac yn ymddangos dwi'n meddwl mewn modd cynganeddus a hyfryd yn y tŷ, y ddau ohonyn nhw, y gorau o'r ddau yn y tŷ. Fiona, dwi wedi cael gymaint o fwynhad yn siarad y ti heddi. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch i ti. Wel, mi fydden ni wedi gallu treulio awr, 2 awr, 2 arall yn rhwydd yng Nghwmni Fiona yn clywed hanes i bywyd hi am ddiddorol. Mae hi wedi profi llawer yn ystod i bywyd hi ac yn berson braf i fod yn ei chwmni hi. Gobeithiwch bod chi wedi mwynhau, ac os ydych chi wedi mwynhau y podlediad yma, yna dwedwch wrth bobl eraill ynglyn â'r cwmni bach. Mae yna benodau eraill ar gael ar ein gwefan ni yn y gyfres hon o bodlediadau'r cwmni bach. Ond am y tro, pob hwyl i chi.